ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare? Impaw iti anak ko nga day Hongkong day ta, mare. Ay, imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Adan tumat, mare. Kaanong tupay ngay, mare? Amang nupuraw tuntiwak, saan pa'y anapasamak day ta? Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam? Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day ta awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakapapal man dagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ida? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso. Ngam di namot maipaidag iti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam day ta iti Diyos. Ngamin, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag? Naksayan taing gatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung aroden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikaman diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikaman da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida am artapan? Taad da mangipaw-pawit iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan? Basta da kumamot mako na nga alikaman dito ibalay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingka man bulodon tay plan sa daninang mga Angie, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak akanayon na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti bulodam? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginaunay iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di amabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Igakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam? Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodin ti planchayo. Ay, ado pa'y mati pa plancha, tanaurnungan nak. Ay, agsublikan to lang, haninton malamuan. Uni na, uno saan, ibagak anadadael, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, nina. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubliak ka no malam. Ay, sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plansa ag akawus na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha. Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplanchayo. Ingka bumulod iti sabali aka aruba.
Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. Adda importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mat tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Angam sikapay ti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti kaopisinaak. Umay dain ton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat, takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, aanya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anyala unay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw aten dagiti banag asaan mo mat amagaw at. Tapno laang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti adado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Ada pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno da kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado, adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo ta imported nga anak ng balay. Ado da jekay. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to indon Domingo. Sigurado bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko namat. Ay, apaw, unay ka tamay sakripisyon. Nakaumay ka matmare, anya ka diti may paikokan ka. Nakita namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare. Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare? Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong a pitsar?
Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka de, mare. Agkasangay ngamin nila kay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan ang magasgas, mare. Amumat, antigaw kan mabuong dayjay pitser. Di ka agdanag mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Wan mare, ikarik. Apaman amal pastipasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, Sorry, agdardarasak namin. Pasensya ka na. Ha? Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manamat ng anak mo? Adamat ng talong. Ay sus, kasla balasang kapay laang iti itsurang. Imbagman. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abumakat adagos ti itsuram. Inawis mon samot jay sigod akaadalam akasangsangpet na. Anaggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mata. Ay pasaray kadwampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga internakan ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak na aglanglang nga abaket. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, ta inton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabali latta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pay laeng na i-display kong dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayan. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada kamot gayaman, gayam. Agtugo ka pa ya. Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga nalaki jay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Masiguradong adayawan dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ada kamot gayaman gayam. Agtugaw ka pa ya? Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga nalaki jay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idinaod ya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta pitser? Ha? Naira na la siguro gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ng dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da.
Agdungdung sada nga minan kat. Ado man ti isubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Pindaduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Amang ano da makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan naman da binulod yo ti inus-usaryo ti balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di dayta? Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod? Kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyamanak iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi magdagiti ubing. Agsidata yun to ka di, numagatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas ta agimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan ti ref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan mabalain? Syakit de nga da ref na ti umay makiref? Alamot tin nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparef yo. Saan ko pa'y nga rod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Di pa'y awanan ti karga to'y aparador anang alaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Apa di ka makain na? Tay nga rod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya? Kasano na pasamak dayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Ay, kasano pa'y itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di. Anangina day ta aklase ti pitcher ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta Ay, gastos manan daytoy. Ay, inanusam lakuman nga inusar dagiti simple ditang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kamit mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day tiyay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay ket. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a pitser. Naggapoy di Hongkong day jay. Ipabayad mo no awan masarakan dakas jay. Nakasarakan nyo mutlang itikas jay apit sir ngay. Iti balay tinaggapo iti Hongkong, nanang. Ha, Imbaglakit din ta nagbayat anang ilako.
Isu na lang tanagngina. Ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adina oras. Anya nga rod ngay nanang, alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog, iti saan mo mat ako kwa. Ay, man-mano kamot a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lan ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulaw. Oray man o matidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. At ako mamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sa mo tay kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Agam, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan laan napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamim. Diyan mo ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na ti batya? Saan ka ding adda batya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, unayin ti inam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod? Saan matkit di? Ngam no bulodem mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon na kamapan bumulod. Mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam! Imbag man, tayo may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak na nga rod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasano ti ipapan mo ijay Spain? Nag-training aklang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Iti pa'y sabali apagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag no agpada tinaggapo ijay Hong Kong kanti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas di ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung token ko nana. Jak amo tisong bati sa ludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin itigamit na. Ibagak to aday taken ko Ay, saan mo nga idandano na, ang mga noagungot? Apay nga rin yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na amuna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Nangag ko ti saritaan yu iti inaanak ko. Ay, kwa. Kayat ko laeng mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laeng ano idanon na. Abangan no sa bali ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Apay ko mga agriri. Kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain iti kas jay nga aramid na. Ala,
Labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo, tapno di kag bulbulod. Asino tinang ibagakan ka iti kastat at tirit-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hangim, may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tiri-tira na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo day dya babae? Ay, agoray ka man. Ha? Ay, papa na, mami. Day, apay akas ti Jarmaw. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya. Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sabali aberngas. Ni, anya ko maaberngas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apera wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Dita kayo. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Diyak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubulodak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga agin didiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir ngas dakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanyak, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidam. Intun kwan, tiniriter kon day tadhilam. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. No anyaman ti birngas da kanyak, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbeng nga aramidam. Tiritirot day tadhilam makita. Kadasam! Apay ti kunam? Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy matikog! Anay ko, sisikat ko. Ibatam tibuok ko no di mo kaya't nga iwalagas ka! Padasan nak nga iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan! Anay ko, nakabatan. Inasa kayo! Umay ka ka di pa'y rumaot? Sino nga agbubulod ka na tangsit? Ha? Apay akas ta teacher mami. Nakarugrugit ka ng... Ala! Kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayop tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti lugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapan rumaraot? Arubayan da pa mismo. adon to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ti aramida mami. Ang mga nusika man ti parigatan na. Nautbalan sa klaang. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot apinungot ni bitin niya. Angam si kamot titinulid kan sinakayad na. Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwa tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence.
Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa tao? No idarom na ka iti trespassing, anya nga iti maaramidam. Di urayak ang maisarong diti arubayak. Makita na dya babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana, pagsayatam mutlaang. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat sikat saan arumbang tinaramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladang ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-ad da akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. At dansakat napatag nga ibagam maray. Apay arinaot ka ni kumari ni biting niya, pare. Anya? Kanaw? Nasao ngamin ni biting niya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni biting niya. Sige, tadamagak to kan ni bagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano ammom, iso nagdamagakken ka, pare. Amang ano idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama nga min ti istorya ni biting niya, di ta sangot ti tiyangge, iso nangngeg ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan ka ni bagat ko. Sige, pare. Day, apay ngagdardaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapad da Florence kan bitin niya. Ay, won barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan kumuta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan iji balay da bitin niya. Won. Ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak. Ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence iji balay. Ang mga adamanan na panan na. Pinanawak itay. Bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan ni bitin niya. Ha? Ammo mon ti damag kat kagap-gapom lang iji opisina? Tinapasamak ti kayat ko amaamuan. Apay ang nagapa kayo? Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kankwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas ka di day tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din ti dakkel apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadereng ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin ang naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kasla alumni homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay timyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam dayjay aladawan na. Iduldulin na dayjay aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di amay sa ni bakit mau nga awisan da. Punpunasan nyo mo day taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ga ita, napintas ka latta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan dangatan. Ay, adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngam siyak, adda aklaang dito'y. Angam sa nabali, ha?
Tada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliwliwak, anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi, ti agbalin nga abugada. Kat, apay adi kay nakaturpos ngay? Natay ngamin day di lolom idin, kan nagsakitak mat. Iso sa anak ko na nagtuloy. Saan ka di a batch 2000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to ang maawis iti dakkalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang, tadyak mabuya. Ada nga min importante apapanak iti dayjeng nga aldaw. Ay, masapul ang makipagkita iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May saka ka di mo? Saan? Naud-udi ak. Da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Jack pa'y katambo no mahisa ni Florence. Damagit to man nagkita kami. Imbag ta nasabat ka. Adaman damagag. Anya ka di a batch ka itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000. Apay ka di? Ay, sigurado amay isa ka kadag iti maawis at tumabuno iti dakkel apas kan iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada ka no bak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. May sa siguro kadag iti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbang nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadag iti sigod a kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Ay, tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod a kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada Tapno maamwanda sa anak-anak katurpos? Kan sa anak abak nang akas kadakwada? Ay, sus. Saan mo kumangay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idinibitin niya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay, nalipatan na mo't ka, tinapasamak itinagbautan niyo. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitak pa'y anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay, saan ko maakasta, anak ko? Lipatamon tinapasamak. Kat makiayos ka kan kwa na. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Ay, day tati kunada a pamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Anya kadimot lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama, no siyak tulaang ti last class ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuan da amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kasbilang? Kan, anya ay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod a kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminan, siyakat saan? Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2000, mapan ka ka de? Ay, wana. Kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence? Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di, tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na? Linipat kun ti amin.
Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mari Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam. Aywan gaya, Mare. Dinamag ko ni Biting yan o matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa'y kitdi nga ibagak kanukan ka tao matendar ka mat. Takarkaritan naksaday di babae Ay sus, saan mat nga takas ta, Mare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani Biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatendar ka, Mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mo't akasta ti panagkitak, Mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Ne, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa kamanan kan kuana. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi? Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko man no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mangabang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka, no mangabang ka, wenno isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagnina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Ket, kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar, no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasamak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang, o may kano aming agkakaadalan iti day tangal daw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang, baknang sa kano ti nakapanunot. Ay nagsaya atin ngay no kasta. Ay kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, taiso kano ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdua-dua ka at tumabuno. Awan matgayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damagin da ka di pa'y dagita? Siyempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan, Florence. Anya ko matipagimbagan na? Sakayan nakadimanan? Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam? May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehiyo. Ay nasaan aday tati panunutem? Anya nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak.
Padasan taman mo ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, tasaan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka man din nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsa ka naklaeng. Tanakisao kamot laengan ka ni Bitinya. Anya ka diti imbaganakan ka. May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide. Mabalin yu mo't agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangrigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay, kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Basta aya. Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni dadim. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, ti itad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan na nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakaamuam. Partido ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka de. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day. Baro pa iti kabagyak amanga nga iti pasken. Baro ko nam. Kawan. Medyo ada diferensya nga main ti panagkita na. Ang bak nang itan ijay Amerika. Isumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Canada. Tabarupay. Una. Itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya day ta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro. Nabiyag ka di pay? Nabayag awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pa'y idi nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kita ampay tabagim. Sakbay nga agaram ka kanya. Kunak Ay uray siya. Kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day Adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible! Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Innakla ag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmat laang ditoy. Adda kanto nga ano maangay ti dakkelapasken ditoy. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, nga masan tayo mat ngamin ngagkakaadalan.
Agkukuyog tayo lang ang magmagna amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo. Kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataengan ti pampanunutek. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutem. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pay nga ti imbagak idikan kuana, idinagaram kanya. Amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyengay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan iji pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti matana. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinang rabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na, may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak ngam kasanong agkidawak iti dispenser no sa anak asumangon. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispenser iti nagkamalyan na. Ay na, idinaamuak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarik na ak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day tauray siya, kasta ti marik na. Mabalin ka di asi ka ti mangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti Bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya? Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit ta addan tumit. Dance for all ako nada. Bareng mabalin tati makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos? Mabalin siguro no i-request tayo. Ay pagsalaan damat nga ta dagiti adda asawa na. Ay isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitagdagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam, noon niya dayta. Ipan kumad daytoy maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko pagtaktakan pa'y dayta. Siya nga rutin ang ipiaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbanugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayakman, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si kamot manong. Anya ti maipaikukan ka. Kwa, itad ko lang dayto impawit da para kan ka. Ay, agi amanak manong. Anya ka di dayto Lukatam atap no makita. Sige nakon. Umunag ka pa'y Saanan? Sana bale? Naitad ko matanday takan ka. Sige nga rod manong, kat agi amanak manan. Nay, anya ka di day tak ukrada. Umatindarak nga ta iti dayto nga okasyon. Anya aya day ta nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Tapay asyak nga iti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan.
Ay anya aya ti pagduado am. Jak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang? Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad? Tapno saan ka nga umatendar? Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide. Kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan kakadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwana idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Una, apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay? Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin, nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day tati padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wano? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko maama-insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wano? Apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod akwan no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tano adda pagbulodam, bumulod akmet. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang akwan no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduandak man ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangan pay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown ka pay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamutla unay anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta? Siyak to ti sang kakita da. Tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mangkita iti abangan ta akawas para iti reunion tayon to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapan mangkita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita, tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, ingkamutan, agkita kan iti abangam. Ay, sayang, nagkuyog ta kuma, tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada, no saan ko akayat ti kayak mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli, numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa, nalpasak matan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang.
Jay saan anangina tinala. Mamaminsan mo't lang nga aramatan. Sige, tainakman mo't nga rod mga bang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito si Bo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada na lipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga ron tiyo umay mo? Umayak man ni Jabalayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamen, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayom na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unay ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat idenggan na. Una nang, bayan nyo. Taintun sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan, tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di taawit mo? Lupot samat. Jayman aramatak intun madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang ngamin no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maymay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng tairwar ko iti supot. Tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagay mo day tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumat ti kalaadan iti kawas intun madanon. Napintasan day to'y. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. At damot alahas mo na. Simple laang, kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan-ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, nga ingkakat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw? Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan? Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iso nga aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga intagbuya, ti kunana ke kaslagista ka naw. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor, iso amabalin talat tatimapan. Ay ko na paray, nasingpet ta dya kasinsin ko, ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasaw, bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ron tayo dya kasinsin ko. Ang malas mat no maipapan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan, ke adu babalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang, Agpaisut ako nampare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma, tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni,
Da kayo matgayam, nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapanmatgayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation, amangan no saan akon nga umatendar, nana. Iso na laeng, tapinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga ron. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg ka dagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga ron, nana. Manipod nagsisina kami iti nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakikita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubliak matlang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag ngamin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapulak. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabitla ang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige. Bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante da itang ibagam? Apay ko maasaan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangken ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katagsimpan, gayam. Sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat nga damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, maera na nga awanak. Abay, awisan na ka di? Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunaklang mat dayjay kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng, noan niya dayta. Ita ka lang mat amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo, ta aramatot inton reunion. Ha? Alahas? Kunam? Uwan kumagayam. Isublik mo't laang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay-bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papana. Araglado kayam. Ikarit nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na.
Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito eh. Ay talaga anangina Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan iti bado ken alahas. Inton madanon ti pasken. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Unay daytan nga ikaw kun kwentas. Nagdadakkel ti perlas abatuna. Iso daytoy ti pinilik iti nagbuludak nanang. Nangina siguro dayto eh. Ay sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Ay na, syakto ti kapintasan iti bado ken alahas inton madanon ti pasken. Ay lakit di alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen nanang, basta masigurado ka syakto ti kapintasan inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yung dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken bakit nakasagana ka din. Magagaranak nga roden amang isuot iti gown ken ti alahas ko. Si kanto ti aglang-lang a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to dayta nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tila ang managapal ti umapal ken ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti budno. Mabalin araaman da ka. Ngam saan da ka nga apalan. Basta, addala ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta Awan matar-aramida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman Mare. Orayan kayo nga rod dito'y balay. Sige, tapno makitak mat ti ayos mo. Ad naman ang ti kinapintas ti kumarik no maayosan kan aggaw. Magagaranak paikit din Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo mati masabat ko nana. Mapan kayo kadi ijay balay da Florence. Hawen, balasang ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ijay pagadalan? Wala na. Agawid akmetan tayo nakagsagana. Wun Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di nana. Sige nga Rod, agkita kamin to ijay pagadalan, nana. Ay, wun. Ay, naggarbo kayon to nga taamin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana Sige, balasang ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! At dapay atiw mo prinsesa, Mare. Sumilak ti alahas mo. Nagdadakkel ti bato na. Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka din matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ti kapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga dapay napinpintas? Tada igatang da iti napintas agawn kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas, no saan ba't napintas ti mangisuot? Sa bagay, pudnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan napintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga Rudan. Tamapan kami mamat agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti pasken. Naarkusan kano ti covered court iti pagadalan. Ijay kano ti pakaangayan ti pasken. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ka. Kasta ka di. Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun,
Magkaopisinaan ka din nila kayo mo, ti kadwana nga imunag iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kanu ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrat ito'y covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi Wala, makitak ngamin dagiti sigod akaadalan ta. Ay, at dapat saan ko ang mabibig katakwadan. Kas ko maitiday di alam ni saan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes analabasit. Di ka din nakagaon iti berde. Mabigbig mo ka din no asino dagi jay. Agasawa dan samot talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamot mimi jay babae. Ay, isudagayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Nana, makitam ka din ni Mary Florence. Wen, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti covered court. Nawaya a makita. Madlaw naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumabot kastoy ang mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam nana. Nalaing mat tinangorganize. Tabinirok na dagiti kaadalan na. Ay dakkel tinaitulong ti social media. Iti daytoy apasamak. Agpaisot ako namnana. Babaan iti Facebook. Mabirukam ti kayat mo abirukan. Katano ng tipadpadaanan ta pare. Ti dance for all. Uy, inak to isala tinapintas nga asawak. Masapula siyak ti umuna amang isalakan kwa na. Asos, ato lakit te. Yagkagar amang isala ti asawam. Kaya isumot ti kapintasan ni Tarabi ay. Apaman amang rugitit sonata. Isala ko ni misis ko napintas. Kapay, madanagang kamay no isala na tinapintas nga asawa. Saan matkit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bakit? Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall itaarabi. Amom lakay, nagragsak ak itaarabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas, siyak ti the best. Ay na, naggasatak, gaputa nakapimpintas ka. Matiritir titingad ti mangkita kan ka, hindi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at tengad da. Saan lakat ang matiritir ti tengad mo? Ne. Apa yan? Brown out mo tang. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kung agsubli ti tugaw ko. Ne. Agliling natlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damot din. Huwag nga ro, nagsip nga. Ay, urayan tanga addan tumanan ti silaw. Barang addan nakasagana a generator. Anay ko! Ay, simakit ti duala payag ko! Anay ko! Nagsipngat-matan balasang ko. Apay nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairanrananan. Ay, huwan nga rod nana. Ngam, adamot nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapay iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, huwan nga rod kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta a tao. Ay, agiyaman ak. At damot lang ti silaw. Laki, kita ang mana. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus.
Pati ti kwintas. Awanan. Ada ng sipdot, idi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nunay kabit laang, tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Ay ko. Tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tilapayag mo. Ay, narsang tilapayag mo. Ay, una yan. Kalasan nga tipisang tilapayag ko. Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas? Ay, kapilitan aso katam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kungkunak. Gapo iti ayat mo ng agpasiikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nanginaday jay. Anya itan ti aramidag. Alangan na ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak ang nagparik na kanyak amade, amapasamak. Tulungan, Dag. Anya ti aramidag. Pangaasim lakay, tatulungan, Dag. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-tai padait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Ha? Aping ang sukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi amapan ni Jay Hospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras mo't da Florence anagawid idirabi eh. Api nga ta. Kwa, diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko. Saan kami nagkuyog anagawid? Takadwa na ti inanakin ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang brown out man ang iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo tabongga mo? Anya nga rod ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuan tang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas a kapada tinapukaw mo. Pangaasim at ay remedyo talakay. Ikarik, saan ako nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko ta ti motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapulang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapol iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan ket nga rod masusweldok. Tailon ko ket nga rod. Tapno magatang ta, tikas iti napukaw mo. Umutang tapayin iti ruwar. Numasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyaman nak Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matlaan? Ha? Uuwan. Uwan gayam. Naragsak mat. Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. Ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbagta na danon nakita dito balay. Agrub-rubwatak ngamin, tada emergency. Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ruta, agawid akong gayam. Happy trip, iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam! Sika ka didaytan? Apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka, gayam. Di ka maawatan, gayam.
Anya ko ti pa kay naigan ti perlas. Nasipdot idi daydi nga alahas. Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapu iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapu lang iti alahas? Katno saan apod no a perlas dayjay? Ha? Peke, jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam, gayem. Katuan. Peke, jay impabulod ko kan ka. Nay, apay asan na mailadawan day tarupam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kano ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raud. Ay na. Peki pa'y mat nga raud di alahas asino katanta. Uwan nga raud lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak to nagbulod pa'y. Naliksyonan kamat itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay, una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na. Ditan papagayam. Tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan.